Oisin, no oino ménamgo pala mépola dupai. Aida Oisin, ngo silo kolokké nok kéralokké gídakkubong Oisin. Opolopé kindan. Motépé gíbagyekubong. Régam kaimangko jagalopé. Odokké ngokké ané abu, bíro bírmang appíng mépakgela gípanam pidungku Oisin. Kapila? Nok légang Oisin. Nok légang. Taniyé ludang mala, aipé ménamdé koka soman namangna. No kapil méngkinmang Oisin? Kapil méngkinmang Oisin? Émpidaggom no ngom mépak dolang Oisin. Odokké Oisin, no ngom mitpan gela mépol dupai Oisin. Aida, mépol dula bulo. Nok légang ngo dolu réngamé mépakgela gípanam pika. Ngo ainé lambo kolopé gídakkubong Oisin. Kaimangko jagalopé. Ngo siku amobo dudaggom ngo mépatula doyé. Ngonyi ayang binam kídídém, lodupé ríksunam kídídém, édé sarné sardém ngo mépatula doyé Oisin. No ngom mitpan dakkugom, méyok daggom, ngo édílosin mitpan mayé. Odokké agom apiko tatkapto Oisin. Koné légang kouwé kapkinmang émda. Kouwésin koné légang kapkindak Oisin. Édé no aiyopé ménggala dulang.